Pagi-pagi lu duit banyak banget gitu, Ki. Boleh ngoret ini. Bagus. Dapat 50.000. Lumayan, ya kan? Iya. Bakal ngopi ngerokok mah cukup. Nih, Gung. Salam. Ketemu lagi, Ger. Tong. Jadi jiwa. Buset, salah gua. Sembarangan gua demo ya. Dari mana lo? Dari tadi. Buset. Duit tuh banyak juga itu, Kong. Nah, iyalah. Tadi dulu ngomong duit, utang lu mana kemarin? Utang apaan? Nah, 30.000. Ini 30.000? Iya. Kemarin beli beras ya. Nah, itu dia lupa, dia orang lupa. Orang lupa nggak inget. Lah. Bagus ya. Lah emang. Nih, Bayar. sekarang begini dah. Lu pinjam duit berapa? Gocap. Gua minjem dulu gocap. Ntar utang lu gua bayar. Bener, kasih. Iya. Kasih nih, gua nih. Ya, iya. Nih. 2, 3, 4, 5. Gocap nih 50.000. Iya. Gua utang berapa? 30. Gua kasih lu. Iya. Truk. Nah, utang gua lunas kan? Lunas. Iya, salaman. Oke. Gua saksinya. Iya, harus saksi ya. Ya, siap. Ya, gitu ya. Ya. Gua beli anuan dulu nih. Lunas juga kita kan. Dulu. Lah ngapa udah gua jadi 30.000? Udah tadi 50. Buset, bocah suwe banget. Panas banget dah ah. Ngejar orang kampung jagain padi doang ini. Ngapain, Bang? Lah, biasa jagain sawah nih, nggak Jagain ada burung. sawah. Nggak ada burung. Iya. Lah, mana burungnya? Ya udah gua kebahin tadi mah Oh. banyak. Lah. Ono apa, Bang? Mana? Gede banget. Mana sih? Pojokan. Lah, apa ya? Aku juga orang lihat ini. Lah, ono. Bentar. Apa ini ya? Buset. Lah, itu mah orang lagi madangin bae. Wah, lu ngapain lu? Usrah. Hai, Kong Konggo lagi di sawah nih. Iya ini. Nanam apa sih, Kong? Daun singkong. Daun singkong. Iya. Nanam daun singkong mah ngambilnya bisa sebulan 2 bulan, Kong, duitnya jadinya. Itu mau gimana? Susah ya? Iya. Lah itu depan Kong siapa? Itu temen lagi nanam juga dia. Oh, nanam apa, Bang? Oh, lihat Bang, teman. Emang karena orang kaya kita mah kelebihan duit jadi banyak Oh, uang. nanam duit. Nanam duit. Oh, lebih cepet ini. gede ya, Bang? Ya pastilah, cepet ngasilin duit. Bisa beranak ini mah ya. Pasti, orang kayak ngono noh. Ya. Tuh, Kong, coba Kong liatin Kong. Emang ini nanam apaan? Nanam duit. Coba. Buset deh, sombong amat. Ya, Bang, masih jaga burung? Masih. Iya. Udah beres banget. Kita mah orang kota jadi udah tahu ini burung pakai apa. Lah kalau di ini mah pakai bebegik namanya kalau di kampung. Orang-orang sawah, Orang-orang sawah. Iya. Yang kayak gimana modelnya, Bang? Kalau di sono mah emang gua orang pasang. Nah, gua pasang sono no. Nah, Mana? tuh. Buset. Ya.